Do that. Go, go, go. We have to. We have to do it to make it. Hello, how are you? Hello. See you. How you doing, my friend? Oh. Let me see the backyard. It looks nice. It looks pretty good, sir. Thomas Kayin, gara gaw. Ya dai ni anhte kawa salang galaw sau ying hte kanu kana jan, lahtaw bawk ja, ma ying myaw, ying bawng, jat sut jat awng ta, sut ja ban hte sut awng ja, sut ja ban hte sut awng ja, anhte ba lam chye, ying myaw ying bawng ba lami ning chye mat sai rai nna. Anhte Karai Kasang chyeju hte htinggaw htingra grai hkak ai lu sai, dum nta grai zeng ai lu sai rai majaw, Karai Kasang gaw ndai dum nta masha ni hpe matut nna, dai ngwipyaw hkungga gara simsa chyeju hta lam wa ya u ga, anhte dum nta hpe chyeju shakawn na ap nawng ai lamang hpe anhte galaw sa wa ga. Shawng nnan Chyum laika langai hpe hti na re. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Jahpawt jau jau e rawt nna shana aten lai hkra, n sit n sa re ai hte, hki ba let shat sha timung, kaman lila rai nga ai. Shi gaw dai lam shi a tsawra ai ni hpe naw. I just read the scripture passage from the. Thank you so much. It's at 4 o'clock to, is that 4 o'clock? Yeah. Thank you so much for coming. Ni, ni tsup nga ai. Wa Karai Kasang e, nang Madu gaw, anhte shinggyim masha ni hpe lu na, sha na, bu na, hpun na, ra n rawng hkra nang Madu chyeju jaw ya hkra sha n-ga, rawng na, dum nta hkawm na, sa na, gam jaw gam ya na, dai ni anhte myi man shabaw myit shagu shanam rai nna, chyeju nnan hkam la dum nta masha ni hte rau sha rai nna, sa du hpawng de let nang Madu a chyeju shakawn na ap nawng nga ga yang, ndai hkying dan hpe hkap la nna shaman ya mi ga she, dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju nlang ni hpe shawng shakawn let, matut na anhte ap nawng ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte mahkawn hti hkum, kasa a, Chyeju gaw sum a jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn. Dum nawng e up sin na Yesu, tsawra mying yawng hte mahkawn. Lamu mungdan ni hkum dawng ga, ngai hpe mung sharin ya rit. Gawgata masha ni kaw na akyu hpyi, dai ni na chyeju shakawn ai, ap nawng ai lamang hte rau sha na akyu hpyi shakawn mayu na myit dai ni tsun shana. Grai chyeju kaba sai, dai ni na zawn e, anu ni da gaw, ka shan hte, nkau hpung na masha ni zawn e, sa di ya ai, nkau hpung hte, chyeju kaba sai. Akyu hpyi lam gaw, anu wa ni lai mat wa sai, shaning law law kaw, di ru yak jam jau timung, dai ni ten du hkra, Karai Kasang lam woi ya ai shaman chyeju gaw law htam nga ai, tsun dan hkra ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju ni hte nachying wa chyeju shakawn ai. Ya, dai ni Karai Kasang a chyeju marang e san san hte sha, dai Yuda hpe mungkan ga ntsa hte anu wa ni shinggyi na nga ai lapran gaw, mungkan ga ntsa sak hkrung ai aten daw kaw lu shinggyi na ni, ndai du nta hpe Karai Kasang lajang ya mu chyeju grai dum ai. Nan ndai nta hpe gaw shawng nnan, anu wa ni hkan yu sai, nta hkan yu yang, ndai nta hpe sa mu ai. Rai timung, shanhte mara da ai manu wa grai tsaw ai. Tsaw na, payment hte nga na anu wa ni n dang ai, ngu na, ndai nta hpe skip galaw kau ai. Rai timung, anhte hte matut ai Weza gaw, nanhte hpe nta grai tsawm ai, grai hkrak ai, ngai mi madun na, nga na she anu wa ni hpe sa shaga na, nang de woi wa yang gaw, ndai nta nan bai rai taw nga ai. Dai majaw gaw, anu wa ni hte Karai Kasang jaw ai dingdan ai, anu wa ni hkam la ai, dan na nang kaw nga ai hte, grau grau nna, ndai nta kaw, shinggyi nga mahkam hku ni hpe shagu shada hkawm sa wa ni lam shagu da timung, Karai Kasang, hkau sum makawp la ya na, man hte hpyi mi dum mat mayu ai. Dan na grau na gaw, ya, Karai Kasang jaw da ai, anu wa ni hpe, ndai sut dan rai nga ai, yin bawm hte yin mayaw, ya, shan nau ni, shangai ai nhtoi kaw na, dai ni ladaw de n ga ba, machyi kaba n hkrum ai hkra, Karai Kasang makawp maga ya hpe mung, tsun dan hkra chyeju dum ai. Matut nna, shan nau a sak hkrung hkawm sa lam mahkra ni hte mung Karai Kasang hte rau, hkau sin ya na matu ma, akyu hpyi mi dum ya le, nna, dan na ndai ya kaba wa ai yin mayaw gaw, mungkan a laika hpaji hpe dai ning kaw na, hpang na sharin hkam wa sai, ya PK3 Muju kaw sharin hkam wa sai. Dan na matut nna, an kanu yan kawa gaw grai yaw shada gaw, anhte gaw nang kaw lani hte lani magam bungli galaw na, dai hku sha nga ma ai. Ma ni na matu, hpawt ni na matu, anhte na yup ma gaw hpa n lu galaw, rai timung, shanhte hpe ndai jawng hte, makam hte, garai hte ni hte bai jawng kaw lu shalun la ai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju sha re ai, dai mung san san sha re ai, matut nna, shan nau ni a sak hkrung hkawm sa lam hta timung, kaja nan garai hte ni hte nna, kanu yan kawa yawng a amyu yawng a hpe myi man shaga ya lu ai, gawng malai tai lu ai, shayi sha hte shadang sha byin tai wa lu na, akyu hpyi dum ya marit, ngu na. Dan na, ya, nang kaw, anhte hte rau nga ai, kanau ni hte myit jinghku ni, ya, ndai, abrang a ntsa hta timung, grau na akyu hpyi mi dum ya marit, shanhte gaw ya lai ba, abrang ram, mahkawn ram ni rai ai majaw, kalang marang ai Satan a agung alau hte ni shut san shut ai manu nga na, shanhte ni shi hta timung, galoi mung garai hte ni hta akyu hpyi dum ya marit, ngu na. Dan na, Myen mung kaw naw nga ai, Htinghkai Owa hte, Myi Yan Sa, shanhte asak kaba sai, rai timung, dai ni ten du hkra, shanhte a hkawm sa ai galaw ginhkai rai timung, Karai Kasang matut na hkau sin makawp maga ya nna, ngai gaw, ngai mung ya akyu hpyi na, akyu grai hpyi taw nga ai. Anhte asak naw hkrung ai, mungkan ga ntsa asak naw hkrung ai ten hta, nu wa ni, Myi Yan Sa ni hte yawng hkra hte kalang mi sha gaw jahkup ya ri ngu na, Karai Kasang kaw mung akyu hpyi nga ai. Dai lam hta mi mung, akyu hpyi kru ya marit ngu na, shanhte a asak hkrung hkawm sa lam hte mahkra ni grai na shawng rai u ga ngu na, akyu hpyi kru ya marit ngu na, dan na, ngai na magam bungli ya, Jakrung kaw, Mawdaw bungli kaw galaw ai, shana bungli re ai, dai majaw, grai nga n ba timung, ndai mung Karai Kasang a chyeju re ai, dan na sa sin, tai hku sa yu lawm ai hku rai nga ai, matut nna timung, ngai hpe hkam jan lu na, manaw nang ni hte zanawn ai lam hta timung, grau nna, Karai Kasang lawm ya nna, magyen tap let shawng lam hte magam bungli hpe gun bai sa wa na, mahkra nta hta timung, akyu hpyi kru ya marit, ngu na, akyu hpyi mi dum ai. Dan na, grau na gaw, ndai nta hpe gaw mung, kaja nan, shaning 30 ning de, hpyen run ai n re sha, Karai Kasang kawsi makau nga na, shaning 30 ning hta timung, angwi ajaw sha hpa, Satan a gunglau n nga sha, lu jaw nna, lu nga, shingdi mat wa na, ya na ndai htingbu htingden ni mung, hpunau ni nga rai nga ai, shanhte a htingbu htingden a ntsa hta timung, grau na anu wa ni hpe mung, ngai hte ngai lu hkat ai, dai hku shi ntsi hte, shanhte hpe mung kyu hpyi galu madun ya mi, nna, ya na ngai, grau na gaw, magam bungli galaw sa ai, mawdaw pawt ai, htingden ni mahkra timung, lu kawsi makau kata ya na, dan na, ndai Mayan ni hpe shalan, Mayan nang ni hpe shalan nga ai, ya, Mayan ni hpe shalan nga ai, shi ntsa hta timung, hkam jen ni hpe tsawra ni hpe, ma ni hpe sharin da ai, hta timung, shi ntsa hta timung, Karai Kasang lam woi ya ai, kawsi makau kata ya ai. Dai ni, ndai zawn e, anu wa ni nta, ningsang hkrang nnan kaw, rum ya ai, seng ang ai amyu ni hte, seng ang ai mying jahkru ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ndai hkawng hta tsun yu ai. Ya, dai ni anhte shi chyen ya nga zawn, dai mung bai lawm taw ye. Ya, dai kaw na gaw na taw nga. Ka hpe ma htu sa, dai chyeju dum, dan tsun ai, chyeju dum ai. Last but not the least, I just would like to say thank you so much, Mister Jeff, for coming for hospitation. Yeah. Ya, anhte hkawng naw naw na kanu hte e, anhte ni nang ja na, hpe kanu, anhte hte rau, gara gaw gara hpa na, rai sa, rai ta, anhte ma ke kabu rai majaw, e, ya, dai ni, ta na de, anhte ni ke na rau, chyeju hpung shingkang arawng sadang e hpring ai, ra rawng ai, gawng kya ai, nhkum tsup ai, nang wa kashu kasha ni hpe tsawra la majaw chyeju dum ai. Madu anhte hpe tsawra la marang e sha, anhte Madu a man hta kalang bai ging da ai. Na Madu a man hta e myit mang shabawn myit shakrit shanem rai. Dai ni grau na anhte tsawra hkungga hku wa salang, Galau Sau Ying hte kanu kana jan lahtaw bawk ja yanu wa ni hte rau, gawng kya hkup tsup ai lam ni mahkra hpe mung na Madu a man hta tinang ga hkungga nga ai. Na Madu anhte hpe matut na shayi shana la ai shaman ai. Mayam ya hkum ja hkum hta nna, chyeju baw hkum hpa dingna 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 hte. Aro shi u swa, ning yan e, ya shi baw law, chi baw law, rai ku sau yin den, bawk ja law ni hkau mi ta su wa, အဖြစ် ဒီနှစ်ကို ကျွန်တော်တို့ ပြုလို့ ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ ကျွန်တော် ဆက်ကပ်နေတဲ့အချိန်အခါမှာ Pastor Jeff ဟောပြောမှာဖြစ်တဲ့ ဘုရားဒေသနာရဲ့ အခြေပြုကျမ်းချက် ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 16 start from 13 to 19, 20. ယေရှုသည် ဖိလိပ္ပုကဲသရိမြို့၏ ကျေးလက်သို့ ကြွတော်မူသောအခါ၊ လူများတို့သည် လူသားဖြစ်သောငါ့ကို အဘယ်သူဖြစ်သည်ဟု ဆိုကြသနည်းဟု တပည့်တော်တို့ကို မေးမြန်းတော်မူလျှင်၊ လူတချို့က ကိုယ်တော်သည် ဗတ္တိဇံဆရာယောဟန်ဖြစ်သည်ဟူ၍၎င်း၊ အချို့က ဧလိယဖြစ်သည်ဟူ၍၎င်း၊ အချို့က ယေရမိမှစ၍ ပရောဖက်တပါးပါးဖြစ်သည်ဟူ၍၎င်း ဆိုကြ၏ဟု လျှောက်ကြသော်၊ သင်တို့သည်လည်း ငါ့ကို အဘယ်သူဖြစ်သည် ဆိုကြသနည်းဟု မေးမြန်းတော်မူလျှင်၊ ရှိမုန်ပေတရုက ကိုယ်တော်သည် ခရစ်တော်တည်းဟူသော အသက်ရှင်တော်မူသော ဘုရားသခင်၏ သားတော်ဖြစ်တော်မူသည်ဟု လျှောက်လေ၏။ ယေရှုကလည်း၊ ရှိမုန်ဗာယောန၊ သင်သည် မင်္ဂလာရှိ၏။ အကြောင်းမူကား၊ အသွေးအသားသည် ဤအကြောင်းအရာကို သင့်အား ဘော်ပြသည်မဟုတ်။ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ငါ့ခမည်းတော်သည် ဘော်ပြတော်မူပြီ။ ငါဆိုသည်ကား၊ သင်သည် ပေတရုဖြစ်၏။ ဤကျောက်ပေါ်မှာ ငါ့အသင်းတော်ကို ငါတည်ဆောက်မည်။ ထိုအသင်းကို မရဏာနိုင်ငံ၏ တံခါးတို့သည် မနိုင်ရ။ ကောင်းကင်နိုင်ငံ၏ သော့တို့ကိုလည်း သင့်အား ငါပေးမည်။ သင်သည် မြေကြီးပေါ်မှာ ချည်နှောင်သမျှသည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ချည်နှောင်လျက်ရှိလိမ့်မည်။ မြေကြီးပေါ်မှာ ဖြေလွှတ်သမျှသည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ဖြေလွှတ်လိမ့်မည်ဟု မိန့်တော်မူပြီးလျှင်၊ ကိုယ်တော်သည် ခရစ်တော်ဖြစ်ကြောင်း အဘယ်သူအားမျှ မပြောစိမ့်စွာ ငါ့တပည့်တော်တို့ကို ပညတ်တော်မူ၏။ As June was translating the prayer requests that were being made, there were several things that really made my heart feel glad. ခုန ဂျုံကနေပြီးတော့ ဒီဆုတောင်းချက်တွေကို ကျွန်တော် ဘာသာပြန်ပေးနေတဲ့အချိန်ခါတုန်းက ကျွန်တော်ရင်ထဲမှာ အင်မတန်မှ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာခြင်းအကြောင်းအရာကို ဆုတောင်းချက်တင်ပြသွားတဲ့အချက်က ကျွန်တော်ခံစားရပါတယ်။ One of the things that made my heart glad was hearing the story about coming to visit here and the house was too expensive, and then you come back and the price is lower. The same thing happened with my wife and I in the very first house that we bought. အဲ့တော့ ခုနပြောပြသွားတဲ့အချက်အရာထဲမှာ ကျွန်တော်ဘာသိရသလဲဆို ဒီအိမ်ကို အိမ်ရှာတဲ့အချိန် ပထမတစ်ခေါက်ကလာတွေ့လိုက်ပြီ။ ဒါပေမဲ့ ဈေးကမတရားများလွန်းနေတဲ့ဖြစ်နဲ့ သွားပြီးတော့တိုက်ဆိုင်နေတဲ့အတွက် ကျွန်တော်အင်မတန်မှဝမ်းသာပီတိဖြစ်ရပါတယ်။ I remember the look on my wife's face when we looked at the house the first time. The kitchen was perfect, the bathrooms were perfect. It seemed like everything was perfect except for the price. အဲ့တော့ ပထမဆုံး ကျွန်တော်အိမ်ဝယ်တဲ့အချိန်တုန်းကလည်း ဖြစ်ပျက်ခဲ့ပါတယ်။ မီးဖိုလာကြည့်ရတာဟာ ကျွန်တော်ကြိုက်တဲ့ပုံ It's going from very excited to very downcast because when we left, and I had to tell her that we didn't have enough money to buy that perfect house. Remember the blessing of this house where we reminded ourselves that the key that we use with our car is really supposed to be used to go tell the world, bless you and bless your kingdom. And we know those valleys, Lord. Help this family to realize that they have a key that will unlock the joy and the peace and the rest that this home is to be, the security that this home will provide. Lord, as has been asked, I pray for this neighborhood and ask, Lord, that these neighbors opportunity we've had to be together. Now, Lord, as we break bread together, bless our time of fellowship, bless the food in which we're about to eat. And then, Lord, as we go out into this world that is filled with anger, Lord, let us be a peace to this world. As we go into a world that is filled with that which is evil, Lord, help us to be your goodness in this world. As we go out later into a world that is ကဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Thank you. And by the way, tell him ဒီလိုတစ်ခုခုကိုဖွင့်လို့ရတယ်ဆိုရင်တဲ့ ကျန်တဲ့ဟာလည်းအကုန်ဖွင့်လို့ရတော့ပါပြီ။ ကဲ စားတော့လည်း ဂိုင်းကြီးကိုချီးမွမ်းခြင်းတော့ပါသွားပြီဆိုတော့ ကျွန်တော်စားလို့ရပြီ။